İçindeki pisliği. Merak ettiğim bir şey var. Maaş mı alıyorsun yoksa yıllık cirodan mı yapıyorlar ödemeni? Ben kendimi kimseye kullandırtmadım oğlum. Ben sadece kendi adıma, kendi davam adına savaşırım. Vay be. Daha gözümü açtığımda savaş vardı ülkemde. İşgal, istila, iç savaş. Sağımda solumda ölümden başka hiçbir şey yoktu. Karımı, çocuklarımı, her şeyimi kaybettim. Kaybetmedin, onları öldürdün. Çünkü ırzına geçtiler. Öldürmek zorunda değildin. Ben öldürmesem kendini öldürürdü. Sen acı çekiyorsun diye masum insanları öldürmek zorunda değilsin. Evet, zorundayım. Hepsini öldürmek zorundayım. Çünkü sikimde bile değiller. Bu hayatta tek bir amacım var. Bütün insanlık benim çektiğim acıyı çeksin istiyorum. Ülkemin üzerine bombalar yağarken dünyanın umurunda mıydı? Tonlarca bomba yağdı. Binlerce bebek öldü. Neredeydin Sarı? Umursadın mı? Sokaklarda ceset kokusundan yürüyemezsin. Bebek cesetleri yağan yandır. Kepçeyle kaldırmak zorunda kalırsın. Sen benim ne yaşadığımı nereden bileceksin be? Ne sen, ne başkası. Kimsenin beni yargılamaya hakkı yok. Hiç kimsenin. Aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben de acı çektim. Ama hayatımı aynı acıyı başka insanların yaşamaması için adadım. Aferin sana, iyi bok yedin. Karşılığında ne aldın? Bir diğer fark da bu. Ben karşılık beklemedim. Ben deliliği gördüm Sara. Ben vahşeti gördüm. Cinneti gördüm. Zalimliği gördüm. Caniliği gördüm. Uğrunda savaştığın insanların hiçbiri bunları bilmiyor. Görmüyor. Sen ve burada yaralanan, ölen askerlerin kimsenin sikinde değilsiniz. Bunu o sarı kafana sok. Her şeyi gören biri var. Merak etme sen. Selam söyle, bir ara bana da baksın. Her şeyi görüyor da beni niye görmüyor? Bir kere de bizi görsün be. O seni görmüş de sen şeytanla işbirliği yapmayı tercih etmişsin bence.